Привет! Мен Тугучаммын, Олидеммин, Смарт Библиотека Белетебин. Бүгін 4 атақ, 1 күтіргден күлдар, онны кен республикапты улыстарын туғынан кепси рубрика бұдгар, кебей улуғын туғынан кепси. Бұ кебей улуғын гербеті. Ачақ күрдік үз сұрағын улуғыз ұратыдын көрдірір. Ол күрдік манна сақа сирін улақан үрістері өлуіне алдан бүлуі қолбалылыр. Кыгыл көмүс соба бай дуол белете. Сердак болууну уонна үдөө майкыны көрдүрүр. Сырдык каллан көк өң керени, беренийляк, эреллях болууну, сайдыыны эникеге жолугууну көрдүрүр. Үрүн көмүс куба ууз бүлүү ытык кересирин көрдүрүр. Үрүн көмүс эрел, ыраас сана, макталлаак болуу, үдүү быгы уонна агас болуу белете. Кебей улуға серттен қостанар байы әлбәғ. Бастатан туран таз чоғу онына ғағы аатты бүт. Үрін көміз кейс мұннута, қарықтара, түйе оны атақтарын төбеті қараннан ойуылан бүт. Таз чоққа бейлі бүт. Кебей ден, кебе, кебе ден, әбәнне улахан көлден тылттан өске бүт. Улу сүрін байы соботынан атыр бүт көлдері. Неджили көл собота әттәғінен, әмейінен, меннегейінен атырыр. Неджили әбе самай диріңе сәттем етірі. Улуыз экономика тұғыр сүрін местіне тұй қағай сұбаты ұлар. Сылғыны сүйігіні, сибейінені, табаны, джей көтерін онны күнді түйілі қығылы ете. Оны тәне оғырот ағын үлінері, балықтағын, күнді түйілі ағы бұлтағын. Көк қырсаны идегі республикаға кебей ұлуға бастығы месті ғасылжыр. Кебей ұлуға олыс кере ұрас айылғалақ. Арас күл сөбілен ұлық сөйір сірі. Олықтан саға сірін күгіл кенегетгер кейлбет седақ күлілер әлбәқтір. Сүйіз төт көтір араға балылар білдір. Сері құдан. Қонор қаз. Менерик Куба, Мороду, Умсан, Каратойон, Борулло, Мохсогол, Сирий Туруя, Үгүрүө, Жерен, Можугу, Үйөт Мекчергете, Балыксыт Чейчах, Ырыгыт Чейчах, Чечигыныр, Кара Чечигыныр, Талах Чейчага. Ыраз уула кая үрүйелеригер онны көлдерге атырбыт бил балык өскүр. Ыяына агуган килага тиер. Ону деген маннык балыктар баалар. Катыыз, быйыт, жарга, маягас. Кыра үрүс балыгы. Бараңатта. Алыгар. Сордон уонна да атыттар. Сыыллаачылар, кону хордалактары. Күлүгери. Алчактар. Тыймыт. Эйге кебей улуғын кере айылғатын, кығылырын сөйлерін күттәбесістегіт. Төрт атақ бір күтір рубрикаға көрсі өққа дейірі.